Ka mea hoihoi ma loko nō o kēia mahele o ka moʻolelo, ua like loa nō ke ʻano o ka ʻōlelo ʻia ʻana, ʻeā? Ma kona kau ʻana i ke akua o ka mahina, kau hoʻi ana ʻo ia i ke akua ma kona huakaʻi e kiʻi hou i ka wai, kau hoʻi i ke akua ʻo Kānenaiau, a like nō hoʻi kona kamaʻilio ʻana ma kona kau ʻana i luna hoʻi o Hāwēwē, a ma hope hele ʻo ia like loa kona noho ʻana ma Kānenaenae, a ʻo ia ihola. Kēlā mau kanaka ʻekolu like loa nō hoʻi ke kamaʻilio ʻana a hoihoi ke ʻano kekahi mau mea i loko o ka ʻōlelo ʻana. ʻO wai ke kupu nāna ʻoe e kēia kanaka hoʻokano? Eh? Kēnā ʻano na wai ʻoe, ʻeā? Na wai ʻoe kēia ka na wai a na wai ke kupu o ʻoe? Eh? Me kēlā ka nīnau ʻana, a nāu nō. A ma hope, hōʻoia ʻia nō, ʻōlelo ʻo ia, Make hoʻi e kuʻu haku. He ʻano aloha hoʻi kēnā, hoihoi kēnā, Make hoʻi e, make hoʻi e kuʻu haku, me he ʻano he aloha. Like nō hoʻi kāna hana ʻana ma neʻi me kona kū ʻana, a noho ʻana ma luna o Kānenaiau, kuʻikahi ka maikaʻi ma hope o ka lohe ʻana, e, ʻo ka moʻopuna ʻoe. Kuʻikahi ka, ka maikaʻi. Aloha. A ma, ma hope, he aha ka ʻōlelo ma ka walaʻau ʻana, walaʻau ʻana me Hāwēwē, ʻaʻohe paha ʻōlelo ʻia. ʻOkoʻa, ʻaʻohe mea ma kēia mahele. But ʻo ia wale nō i hiki, ʻo kekahi mau mea ʻē aʻe ka mea e hōʻike aku. Ma kona noho ʻana ma Kānenaiau, ʻōlelo mai, ʻO kani ana kekahi, he aha ana kāna e pā ai ka ʻohe pā. A kuʻikahi i kiʻi mai, hōʻole, ʻaʻole i loaʻa ka wai. Hele ʻoe, a mai hele, mai, mai lele ʻoe ma kēlā ʻaoʻao, pā, pā auaneʻi ka ʻohe. Kani ana ka ʻohe, ʻō ana ka ka ʻohe, a lohe ana nā kaikuaʻana, paʻa ka wai. Mea hoihoi, ka ko wai kaikuaʻana, cause nāna nō e paʻa ka wai. Lohe ana ka ke kaikuaʻana a paʻa ka wai. Um, but anyway, ka ʻohe, ʻo ia ka mea mua, ʻeā? Kani ana, pā ana ka ʻohe, lohe ana ke kaikuaʻana, kou kaikuaʻana, lohe kou kaikuaʻana, paʻa ka wai. So, na, na lākou, nā mea i make, na lākou nō hoʻi ka wai e kiʻi ʻia nei. A nāna nō, na lākou nō e hoʻopaʻa ai. Mai, mai pā ka lohe, a ka ʻohe, ka lohe ʻia ʻana, lele hāwēwē, ʻōlelo ʻo ia, um, Mai pā, mai lele ʻoe ma ka hema, o pā auaneʻi ka lama, lohe halulu ana ka lama, lohe ana kaikuaʻana, paʻa ka wai. A laila, kona noho ʻana ma Kānenaenae, like loa nō, mai, mai hele, hele pololei, mai lele auaneʻi ma kēlā ʻaoʻao, o pā auaneʻi ka loulu. So, he aha ka ʻohe, ka lama, ka lama a me ka ka loulu. ʻO ia nā lāʻau ʻekolu, ʻeā, o ka pā ʻia ʻana. A i pā ʻia, lohe ana nā kaikuaʻana, paʻa ka wai. So, hoihoi nō hoʻi kēlā, ka mea kāna kiʻi ʻia ʻana, ʻo ia hoʻi ka wai ola loa a Kāne, iā i nā kaikuaʻana nō paha, a ʻaʻole hiki iā lākou ke lohe i kou hiki ʻana mai, o paʻa loa, paʻa ana lākou i ka wai a ʻaʻole loaʻa iā ʻoe. Hoihoi kēia ʻano o ka wai.